Pini ke Gandhi Jayanti labangso ketalon arni lo. Si Gandhi aphan aman kipi nangkethek arni. Laso amen pen ladak apor ke nelitum Gandhi aphan aman kipi labangso akam nelitum klemponlo. Labangso aphi alangli amang keheman pon, rat aphan kangthur pon nangji, keduk kelak arat aphan kosonsi avar asai kimi pon nangji ma pu alang. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Labangso News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Block penta pini rong amei padoponlo. Labangso rong amei along nelitum dak Duarbagori Rongmongve Block ahin penta pini dak rong amei padoponsi dak keduk kelak arat aphan kopi pi scheme si dengpon nangji ma pu laso aputhak nelitum chingvai chingsai pon. Laso chingvai chingsai pon alongsi nelitum cherai ponlo rong along isari kehut, kopine hidi kepaklam, lapen rat aphan son isari kehut pon, lapen kopine sa kepi, pen chenglok, thak kepangreng, ason ason scheme klemponji aphansi dak mei along chingvai pon.